Músculos axiales que mueven el húmero. Pectoral mayor. Origen: clavícula, esternón y cartílagos costales de la segunda a sexta costilla y a veces de la primera a la séptima. Inserción: tubérculo mayor del húmero. Su acción: aduce y rota el brazo en sentido medial a la altura de la articulación del hombro. Dorsal ancho. Origen: apófisis espinosa de la T7 a la L5, vértebras lumbares, crestas del sacro y el ilion. Inserción: surco intertubercular del húmero. Acción: extiende y aduce y rota el brazo en sentido medial a la altura de la articulación del hombro. Tracción el brazo sentido inferoposterior. Deltoides. Su origen: extremidad acromial de la clavícula anteriores y acromión de la escápula laterales y espina de la escápula, las fibras posteriores. Su inserción: tuberosidad deltoide del húmero. Su acción: abducen el brazo en la articulación del hombro, rotan lateralmente el brazo en la articulación del hombro. Subescapular. Su origen: fosa subescapular de la escápula. Su inserción: tubérculo menor del húmero. Acción: rota el brazo en sentido medial a la altura de la articulación del hombro. Supraespinoso. Origen: fosa supraespinosa de la escápula. Inserción: tubérculo mayor del húmero. Acción: ayuda al músculo deltoides a abducir el brazo a la altura de la articulación del hombro. Infraespinoso. Origen: fosa infraespinosa de la escápula. Inserción: tubérculo mayor del húmero. Acción: rota lateralmente el brazo a la altura de la articulación del hombro. Redondo mayor. Origen: ángulo inferior de la escápula. Inserción: labio medial del surco intervercular del húmero. Acción: extiende el brazo a la altura de la articulación del hombro y colabora en la abducción y rotación medial del brazo a la altura de la articulación del hombro. Redondo menor. Origen: borde lateral inferior de la escápula. Inserción: tubérculo mayor del húmero. Acción: rota lateralmente y extiende el brazo a la altura de la articulación del hombro. Coracobraquial. Origen: apófisis coracoides de la escápula. Inserción: parte media de la superficie medial del cuerpo del húmero. Acción: flexiona y aduce el brazo a la altura de la articulación del hombro. Músculos del brazo que mueven el radio y el cúbito. Flexores del antebrazo. Bíceps braquial. Origen: la cabeza larga se origina en el tubérculo por encima de la cavidad glenoidea y la cabeza corta se origina en la apófisis coracoides de la escápula. Su inserción: tuberosidad del radio y aponeurosis bicipital. Su acción: flexiona el antebrazo en la articulación del codo, supina el antebrazo en las articulaciones radiocubitales y flexiona el brazo en la articulación del hombro. Braquial. Origen: superficie anterior distal del húmero. Inserción: tuberosidad del cúbito y apófisis coronoides. Acción: flexiona el antebrazo en la articulación del codo. Braquirradial. Origen: borde lateral del extremo distal del húmero. Inserción: por encima de la apófisis estiloides del radio. Acción: flexiona el antebrazo en la articulación del codo, supina y prone el antebrazo en las articulaciones radiocubitales hasta una posición neutra. Extensores del antebrazo. Tríceps braquial. El origen: la cabeza larga se origina en el tubérculo infraglenoideo a una proyección inferior de la cavidad de la escápula y la cabeza lateral se origina en la superficie posterolateral del húmero. La cabeza media se origina en toda la superficie posterior del húmero por debajo del surco del nervio radial. Su inserción: el olecranon del cúbito. Acción: extiende el antebrazo en la articulación del codo y extiende el brazo en la articulación del hombro. Anconio. Origen: epicóndilo lateral del húmero. Inserción: olecranon y porción superior del cuerpo del cúbito. Acción: extiende el antebrazo en la articulación del codo. Pronadores del antebrazo. Pronador redondo. Origen: epicóndilo medial del húmero y apófisis coronoides del cúbito. Inserción: superficie medio lateral del radio. Acción: prona el antebrazo en las articulaciones radiocubitales y flexiona débilmente el antebrazo en la articulación del codo. Pronador cuadrado. Origen: porción distal del cuerpo del cúbito. Inserción: porción distal del cuerpo del radio. Acción: prona el antebrazo en las articulaciones radiocubitales. Supinadores del antebrazo. Supinador. Origen: epicóndilo lateral del húmero y cresta cerca de la escotadura radial del cúbito. Inserción: superficie lateral del tercio proximal del radio. Acción: supina el antebrazo en las articulaciones radiocubitales. Músculos del antebrazo que mueven la muñeca, la mano, el pulgar y los dedos. En el compartimento anterior, que son los flexores superficiales del antebrazo, tenemos flexor radial del carpo, su origen: epicóndilo medial del húmero, inserción: segundo y tercer metacarpianos. Acción: flexiona y abduce la mano y en la articulación de la muñeca. Palmar largo. El origen: epicóndilo medial del húmero, su inserción: retináculo flexor y aponeurosis palmar. Acción: flexiona débilmente la mano en la articulación de la muñeca.
Flexor cubital del carpo. Su origen, epicóndilo medial del húmero y borde póstero superior del cúbito. Inserción, pisiforme, hueso ganchoso y base del quinto metacarpiano. Acción, flexiona y abduce la mano en la articulación de la muñeca. Flexor superficial de los dedos. Origen, epicóndilo medial del húmero, apófisis coronoides del cúbito y cresta a lo largo del borde lateral o la superficie anterior del radio. Inserción, falange media de cada dedo. Acción, flexiona las falanges medias de cada dedo en la articulación interfalángica proximal, la falange proximal de cada dedo en la articulación metacarpofalángica y la mano en la articulación de la muñeca. En el compartimento anterior, flexores profundos del antebrazo tenemos flexor largo del pulgar. Origen, superficie anterior del radio y membrana interósea. Inserción, base de la falange distal del pulgar. Acción, flexiona la falange distal del pulgar en la articulación interfalángica. Flexor profundo de los dedos. Su origen, superficie anteromedial del cuerpo del cúbito. Inserción, base de la falange distal de cada dedo. Su acción, flexiona la falange distal y media de cada dedo en las articulaciones interfalángicas, la falange proximal de cada dedo en la articulación metacarpofalángica y la mano en la articulación de la muñeca. En el compartimento posterior tenemos los extensores superficiales del antebrazo. El extensor radial largo del carpo. Origen, cresta supracondilia lateral del húmero. Inserción, segundo metacarpiano. Acción, extiende y abduce la mano en la articulación de la muñeca. Extensor radial corto del carpo. Origen, epicóndilo lateral del húmero. Inserción, tercer metacarpiano. Acción, extiende y abduce la mano en la articulación de la muñeca. Extensor de los dedos. Origen, epicóndilo lateral del húmero. Inserción, falanges distal y media de cada dedo. Acción, extiende las falanges distal y media de cada dedo en las articulaciones interfalángicas, la falange proximal de cada dedo en la articulación metacarpofalángica y la mano en la articulación de la muñeca. Extensor del meñique. Origen, epicóndilo lateral del húmero. Inserción, tendón del extensor de los dedos de la quinta falange. Acción, extiende la falange proximal del meñique en la articulación metacarpofalángica y la mano en la articulación de la muñeca. Extensor cubital del carpo. Su origen, epicóndilo lateral del húmero y borde posterior del cúbito. Inserción, quinto metacarpiano. Acción, extiende y abduce la mano en la articulación de la muñeca. El compartimento posterior, extensores profundos del antebrazo. Abductor largo del pulgar. Origen, superficie posterior de la parte media del radio y el cúbito y membrana interósea. Inserción, primer metacarpiano. Acción, abduce y extiende el pulgar en la articulación carpo-metacarpiana y abduce la mano en la articulación de la muñeca. Extensor corto del pulgar. Origen, superficie posterior de la parte media del radio y membrana interósea. Inserción, base de la falange proximal del pulgar. Acción, extiende la falange proximal del pulgar en la articulación metacarpofalángica, el primer metacarpiano del pulgar en la articulación de la muñeca. Extensor largo del pulgar. Origen, superficie posterior de la parte media del radio y el cúbito y membrana interósea. Inserción, primer metacarpiano. Acción, extiende la falange distal del pulgar en la articulación interfalángica. Extensor del índice. Origen, superficie posterior del cúbito y membrana interósea. Inserción, tendón del extensor de los dedos del dedo índice. Acción, extiende las falanges distal y media del dedo índice en las articulaciones interfalángicas. Músculos de la palma de la mano que mueven los dedos, músculos intrínsecos de la mano. Tenares, región lateral de la palma. Abductor corto del pulgar. Origen, retináculo flexor, escafoides y trapecio. Inserción, borde lateral de la falange proximal del pulgar. Su acción, abduce el pulgar en la articulación carpo-metacarpiana. Oponente del pulgar. Su origen, retináculo flexor y trapecio. Inserción, borde lateral del primer metacarpiano. Acción, mueve el pulgar a través de la palma para que se encuentre con cualquier dedo. Oposición en la articulación carpo-metacarpiana. Flexor corto del pulgar. Origen, retináculo flexor, trapecio, hueso grande y trapezoide. Inserción, borde lateral de la falange proximal del pulgar. Su acción, flexiona el pulgar en las articulaciones carpo-metacarpianas y metacarpofalángicas. Aductor del pulgar. Su origen, la cabeza oblicua se origina en el hueso grande y el segundo y tercer metacarpianos. La cabeza transversa se origina en el tercer metacarpiano. Su inserción, borde medial de la falange proximal del pulgar, por medio de un tendón que contiene un hueso sesamoide. Acción, abduce el pulgar en las articulaciones carpo-metacarpiana y metacarpofalángica. Hipotenares, región medial de la palma.
Abductor del meñique. Origen: pisiforme y tendón del flexor cubital del carpo. Inserción: borde medial de la falange proximal del meñique. Acción: abduce y flexiona el meñique en la articulación metacarpo-falángica. Flexor corto del meñique. Origen: retináculo flexor y hueso ganchoso. Inserción: borde medial de la falange proximal del meñique. Acción: flexiona el meñique en las articulaciones carpo-metacarpiana y metacarpo-falángica. Oponente del meñique. Origen: retináculo flexor y hueso ganchoso. Inserción: borde medial del quinto metacarpiano. Su acción: mueve el meñique a través de la palma para que se encuentre con el pulgar en la articulación carpo-metacarpiana. Intermedios o medio palmares. Tenemos a los lumbricales. Su origen: bordes laterales de los tendones y del flexor profundo de los dedos de cada dedo. Inserción: bordes laterales de los tendones del extensor de los dedos en las falanges proximales de cada dedo. Acción: flexiona cada dedo en las articulaciones metacarpofalángicas y extiende cada dedo en las articulaciones interfalángicas. Interóseos palmares. Origen: bordes de los cuerpos de los metacarpianos de todos los dedos. Inserción: bordes de las falanges proximales de todos los dedos excepto el medio, que es el número 3. Su acción: aduce y flexione cada dedo, excepto el del medio, en las articulaciones metacarpofalángicas y extiende estos dedos de las articulaciones interfalángicas. Interóseos dorsales. Su origen: bordes adyacentes de los metacarpianos. Su inserción: falange proximal de los dedos 2 al 5. Acción: abduce los dedos 2-4 en las articulaciones metacarpofalángicas, flexiona los dedos 2-4 en las articulaciones metacarpofalángicas y extiende cada dedo en las articulaciones interfalángicas. Músculos del muslo que mueven el fémur, la tibia y el peroné. En el compartimento medial, que son los aductores del muslo, tenemos aductor mayor. Su origen: rama inferior del pubis y isquion hasta la tuberosidad isquiática. Inserción: línea áspera del fémur. Su acción: aduce el muslo en la articulación de la cadera y rota el muslo. La región anterior flexiona el muslo en la articulación de la cadera y la posterior extiende el muslo en la articulación de la cadera. Abductor largo. Su origen: cresta del pubis y sínfisis del pubis. Inserción: línea áspera del fémur. Acción: aduce y flexiona el muslo en la articulación de la cadera y rota el muslo. Aductor corto. Origen: rama inferior del pubis. Inserción: mitad superior de la línea áspera del fémur. Acción: aduce y flexiona el muslo en la articulación de la cadera y rota el muslo. Pectíneo. Origen: cuerpo y rama inferior del pubis. Inserción: superficie medial del cuerpo de la tibia. Acción: aduce el muslo en la articulación de la cadera, rota el muslo en sentido medial y flexiona la pierna en la articulación de la rodilla. En el compartimento anterior, que son los extensores del muslo, tenemos el cuádriceps femoral, que está formado por 4 cabezas. Recto femoral. Origen: espina ilíaca anterior. Inserción: rótula a través del tendón rotuliano y después tuberosidad tibial a través del ligamento rotuliano. Su acción: extiende la pierna en la articulación de la rodilla. El muslo recto femoral, actuando solo, también flexiona el muslo en la articulación de la cadera. Vasto lateral. Origen: trocánter mayor y línea áspera del fémur. Su inserción: rótula a través del tendón rotuliano y después tuberosidad tibial a través del ligamento rotuliano. Su acción: extiende la pierna en la articulación de la rodilla. El muslo recto femoral, actuando solo, también flexiona el muslo en la articulación de la cadera. Origen: espina ilíaca antero-superior. Inserción: superficie medial del cuerpo de la tibia. Acción: flexiona débilmente la pierna en la articulación de la rodilla. Flexiona débilmente y abduce y rota lateralmente el muslo en la articulación de la cadera. En el compartimento posterior, que son los flexores del muslo, tenemos los músculos isquiotibiales. Bíceps femoral. Origen: la cabeza larga se origina en la tuberosidad isquiática, la cabeza corta se origina en la línea áspera del fémur. Su inserción: cabeza del peroné y cóndilo lateral de la tibia. Su acción: flexiona la pierna en la articulación de la rodilla y extiende el muslo en la articulación de la cadera. Semitendinoso. Origen: tuberosidad isquiática. Su inserción: zona proximal de la superficie medial del cuerpo de la tibia. Acción: flexiona la pierna en la articulación de la rodilla y extiende el muslo en la articulación de la cadera. Semimembranoso. Su origen: tuberosidad isquiática. Su inserción: cóndilo medial de la tibia. Su acción: flexiona la pierna en la articulación de la rodilla y extiende el muslo en la articulación de la cadera. Músculos de la pierna que mueven el pie y los dedos. En el compartimento anterior de la pierna tenemos tibial anterior. Origen: cóndilo lateral y cuerpo de la tibia y membrana interósea. Su inserción: primer metatarsiano y cuneiforme medial. Acción: dorsiflexiona el pie en la articulación del tobillo e invierte el pie en las articulaciones intertarsianas. Extensor largo del dedo gordo.
Su origen, superficie anterior del tercio medio del peroné y membrana interósea. Su inserción, falanges media y distal de los dedos 2 al 5. Su acción, dorsiflexiona el pie en la articulación del tobillo y extiende las falanges proximales del dedo gordo en la articulación metatarso-falángica. Extensor largo de los dedos. Su origen, cóndilo lateral de la tibia, superficie anterior del peroné y membrana interósea. Su inserción, falanges media y distal de los dedos 2 al 5. Acción, dorsiflexiona el pie en la articulación del tobillo y extiende las falanges distal y medial de cada dedo del pie en las articulaciones interfalángicas. Tercer peroneo. Origen, tercio distal del peroné y membrana interósea. Inserción, base del quinto metatarsiano. Acción, dorsiflexiona en la articulación del tobillo y avierte el pie en las articulaciones intertarsianas. En el compartimento lateral de la pierna tenemos el peroneo largo, origen, cabeza y cuerpo del peroné, inserción, primer metatarsiano y cuneiforme medial. Acción, produce la flexión plantar del pie en la articulación del tobillo y avierte el pie en las articulaciones intertarsianas. Peroneo corto, origen, mitad distal del cuerpo del peroné, inserción, base del quinto metatarsiano. Acción, produce la flexión plantar del pie en la articulación del tobillo y avierte el pie en las articulaciones intertarsianas. Compartimento posterior superficial de la pierna. Tenemos al gastrocnemio, su origen, cóndilos lateral y medial del fémur y cápsula de la rodilla. Su inserción, calcáneo por medio del tendón calcáneo. Acción, produce la flexión plantar del pie en la articulación del tobillo y flexiona la pierna en la articulación de la rodilla. Sóleo, origen, cabeza del peroné y borde medial de la tibia. Inserción, calcáneo por medio del tendón calcáneo. Acción, produce la flexión plantar del pie en la articulación del tobillo. Plantar. Origen, epicóndilo lateral del fémur. Inserción, calcáneo medial al tendón calcáneo, en ocasiones funcionando con el tendón calcáneo. Acción, produce la flexión plantar del pie en la articulación del tobillo y flexiona la pierna en la articulación de la rodilla. En el compartimento posterior profundo de la pierna tenemos al músculo popliteo. Su origen, cóndilo lateral del fémur. Su inserción, segmento proximal de la tibia. Su acción, flexiona la pierna en la articulación de la rodilla y rota medialmente la tibia. Tibial posterior. Su origen, segmento proximal de la tibia. Peroné y membrana interósea. Su inserción, segundo, tercero y cuarto metatarsianos, navicular y los tres cuneiformes. Su acción, produce la flexión plantar del pie en la articulación del tobillo e invierte el pie en la articulación metatarsiana. Flexor largo de los dedos. Su origen, tercio medial de la superficie posterior de la tibia. Su inserción, falanges distales de los dedos 2 al 5. Su acción, produce la flexión plantar del pie en las articulaciones del tobillo. Flexor largo del dedo gordo. Su origen, 2/3 inferiores de la porción posterior del peroné. Su inserción, falanges distal del dedo gordo. Su acción, produce la flexión plantar del pie en las articulaciones del tobillo. Músculos del pie que mueven los dedos. Dorsales, extensor corto del dedo gordo. Su origen, calcáneo y retináculo inferior de los músculos extensores. Su inserción, falange proximal del dedo gordo. Su acción, extiende el dedo gordo en la articulación metatarso-falángica. Extensor corto de los dedos. Su origen, calcáneo y retináculo inferior de los músculos extensores. Inserción, falange medial de los dedos 2 al 4. Su acción, extiende el dedo 2 y 4 en las articulaciones interfalángicas. Plantares. Tenemos en el primer plano el abductor largo del dedo gordo. Su origen, calcáneo, aponeurosis plantar y retináculo de los músculos flexores. Su inserción, borde medial de la falange proximal del dedo gordo con el tendón del flexor corto del dedo gordo. Su acción, abduce y flexiona el dedo gordo en la articulación metatarso-falángica. Flexor corto de los dedos. Su origen, calcáneo, aponeurosis plantar y retináculo de los músculos flexores. Su inserción, bordes de la falange medial de los dedos 2 al 5. Su acción, flexiona los dedos 2 al 5 en las articulaciones interfalángicas proximales y metatarsofalángicas. Abductor del quinto dedo. Su origen, calcáneo, aponeurosis plantar y retináculo de los músculos flexores. Su inserción, borde lateral de la falange media de los dedos 2 al 5. Su acción, abduce y flexiona el quinto dedo en la articulación metatarso-falángica. En el segundo plano tenemos el cuadrado plantar. Su origen, calcáneo. Inserción, tendón flexor largo de los dedos. Su acción, asiste al flexor largo de los dedos para flexionar solo los dedos 2 al 5 en las articulaciones interfalángicas y metatarsofalángicas. Lumbricales. Su origen, tenemos los tendones del flexor
largo. Y su inserción, tendones del extensor largo de los dedos en las falanges proximales de los dedos 2 al quinto. Su acción, extiende los dedos del 2 al quinto en las articulaciones interfalángicas y flexiona los dedos del 2 al quinto en las articulaciones metatarsofalángicas. En el tercer plano tenemos el flexor corto del dedo gordo. Su origen, cuboides y cuneiforme lateral. Su inserción, bordes medial y lateral de la falange proximal del dedo gordo a través del tendón que contiene un hueso sesamoide. Acción, flexiona el dedo gordo en la articulación metatarsofalágica. Aductor del dedo gordo. Su origen, metatarsiano del 2 al 4, ligamento de las articulaciones metatarsofalángicas del 3 al 5 y tendón del peroneo largo. Inserción, borde lateral de la falange proximal del dedo gordo. Su acción, aduce y flexiona el dedo gordo en la articulación metatarsofalágica. Flexor corto del quinto dedo. Su origen, quinto metatarsiano y tendón del peroneo largo. Inserción, borde lateral de la falange proximal del quinto dedo. Su acción, flexiona el quinto dedo gordo en la articulación metatarsofalágica. En el cuarto plano tenemos los interóseos dorsales. Su origen, borde adyacente de todos los metatarsianos. Su inserción, falanges proximales a ambos bordes del dedo 2 y borde lateral de los dedos 3 y 4. Su acción, abduce y flexiona los dedos 2 y 4 en las articulaciones metatarsofalángicas y extiende los dedos en las articulaciones interfalángicas.